Bilang balayan amitipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi po na isulod jula pong masalese rin kaya kayong face mask hanggang mayari ya po ing misa at agkatanla po ring malda na makyabe tamo po makibat kareng dalit, panalangin at kanta kabang magmisa, dakal pong salamat. Maya payabak po kekongan, ngeno pong aldong iti pag celebrantaya ing kapiesta ning Sagrado Familia. In pong magmisa tamo panimula ng Reverendo Padre Elmer D. Magat. King lagyuning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya na ning ginutamong Kristo ating lugod ning Dios, ating sala ning Espiritu Santo manatiling parati kay kayungan. At keka antimorin. Panalangin tala ding sablatang pamilya, ban maging banal naman kalupa na ning Sagrada Pamilya ng Jesus, Maria at Jose, panyawad talang kapatawaran ding nanumang kakulangan, ake katamu manuknangan. Ginong Jesus, pagnasan mong ing lugod,
Ikablasda, ing lugod ng iba mo nga tsubanwa, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, di natangka, bantipunan mo kami, king meto nga pamilya ng Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, pagdulapan mo, king sablang bage, ing kaburiya ng iba mo, yaing matupad, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Pakaluluan mo kami, O Ginoo, patawaran mo ring kasalanan mi, at idala mo kengan king biye alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, birian mong i Maria at i Jose, ilang munye king pali ning metong pibale-bale para king sarili mong anak, Yesu Kristo. Bustan mong i Jesus, ya ing maging pusurat sentro, ding sablaming pamilyang Kristiyana. Sumulong kengan sana kaya at maging malapit king metong at metong kapamilataning kapibabatan at lugod. Kambening sagrada pamilyaning Nazaret, pagdulapan mi sana ing kaburian mo, king sablang dapat mi. Itiyadon mi, king lagyo ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Sirak. Ing Ginoo, parangalane ing tatang karingkeyang anak, at payiral na ing matulid ning metong ay ma, karingkeyang anak. Ninumang gagalang kang tatang na, maglari niya karing kasalanan na. Ninumang parangal kang imano, kawangis ne ning metong atitipon pibandyan. Ninumang gagalang kang tatang na, tumulaya karing sarili ng anak, maramdam yaking aldo manalangin ya. Ing makabang biye miraskeya, agagalang kang tatang na, ninumang paso kalalub kang imana, papakit na ing kapamintuana king Diyos. Anako, lingapan me itatang mo, king keyang ketuan. Eme palungkutan, kabang mabiyeya. Agyamang miminane kaisipan, ipakit mo keya ing lunos mo. Eme lalapastanganan, king kabayangnan mo at sikanan. Uling ingganaka, king metong atatang, makalingwan. Nune bagkus, magsilbing pamayad, karingkekang kasalanan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad na ding makitakot king Ginoo, at maminto karing utos na. Mapalad laring taong mamintuking Ginoo, at mibiyebe tutupad karingkeyang kautusan. Mga biyayan ka king bunga ning kapagalan mo, maging masaya ka at minawa kabiye. Mapalad na din makitakot king Ginoo, at maminto karing utos na. King pibale-bale mo, ingke kang asawa, mangari king ubas amabunga, busal ning pibale-bale mo. Dinganak mo, mangari lang sa giwang olibong tanaman, makapadurot king kekang dulang. Mapalad na din makitakot
Makanyan yang mipala ing taong mamintu king Ginoo. Ing Ginoo, bendisyon na nakasa, manibat king Siyon. Akit mo sanang minawa, ing kabiyayan, king kekaban ning biyemo. Daging makitapod king Ginoo, at mamintu karinutos na. Mapalad na ring makitapod king Ginoo, at mamintu karinutos na. Pamamasyang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Kolosas. Kapatad, kayo, ing balen a pinili ning Diyos. Kaluguran na kayo. Uliniti, kailangan kong miblas, king laus pusong pamaglunos, king ganaka at kababanalob, king kamo at kapibabatan, mipapanupaya kayo, at mipapamatawad kapilanman atin niyang paginakit, ing ninuman king aliwa. Pe patawaran ako ning Ginoo, inya kayo man sana, mipapamatawad kayo. Idagdag mo babo nanitingan, ing lugod, uling itiying bubuklod, king ganap apamisasan miyetong. Mag-ari sa karing pusuyo, ing kapayapa ng Kristo, uling para kaniti ko mengayawos, misasan miyetong anting galamening metong mong katawan. Maging mapasalamat ko sana, ing amano ng Kristo, labis-labis sanang manatili karing pusuyo. Mituturuanan kayo at mipanyusok king mitmong kabyasnan, kambening kapasalamatan amaka salese karing pusuyo. Dalitanan niyeng Diyos karing salmo at himno, ampon banal adalit, nanumang sabyan yu o daptan, gawan yungan king lagyuning Genong Jesus. King kapamilatana, pasalamatan ye ing Diyos ay pa. Ikong babaeng talasawa, manusig ko karing asawa yu. Uling ita, ya ing sukat yung daptan, antimong Kristiyana. Lalaking talasawa, luguran yulat pakiyutusan mitmong yumo, ring asawa yu. Ikong penganak, maging mapaminto ko karing pengariyo kapilanman. Uling iti, ya ing babietula king Ginoo. Ikong pengari, yula parating kakamuanan ding anak yu. Pota, mga siralalub. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mag-ari sa karimpusuyo, ing kapayapaan ng Kristo, at ing mensahe na labis-labis niye ke kayo.
Ingino manatili kaya kayo, at keka ang timurin. pamamas sa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Kalako daring mga biyasa pepakit siya ing anghel ning Ginoo kang Jose. Kapamilatanan ning meto nga paninap nga na mibangon ka. Idalami ing anak ampon iimana at munta kayo Ehipto. Kayo mamako ka rin hanggang ko sabyan. Uling panintunaning Herodes ing anak baning ipapate. Mi bangon niya i Jose at kanita muring benging ita dela nala ring mendu at menulakan la para Ehipto. Menatili la ka rin hanggang emete i Herodes. Makanyan metupad ingamanong sinabi ng Ginoo kapamilataning propeta. Inaus keng lumwal ibat Ehipto ing kanakong anak. Inyang metene i Herodes, ing anghel ning Ginoo, pepakit siya kang Jose karin Ehipto, king kapamilataning meto nga paninap. Mibangon ka, nga na kaya. Iuli mo na la, king labwad ng Israel, ding mendu, pablasang detang bisang makamate king anak, may nga mate na langan. Mibangon niya i Jose, at tiki na la ring mendu, migbalik la karin Israel. Dapat inyang abalita ng Jose, king iarkwel law, ya ing manaliti, menalili kang Herodes at tatana, antimong ari ning Judea, may takutan niyang taglos ka rin, pasibay ang tinanggap amano, kapamilataning paninap, inyaking distrito ning Galilea, karinya migbanda. Karinalatik ng dingmendu, king metong abalen amayayawos Nazaret. King antikaniting paralan, karin metupad ing amanong mipasyag, king kapamilatan daring propeta, mayawos siyang Nazareno. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. good morning kay kayungan at happy feast day kareng sablang pamilya. Piesta tayo po ini. Piesta dering sablang pamilya. Usually Sunday ya po ini oneng dinugpayang Domingoing Pasko. Anya Domingo ya naman ing bayong banwa, ing Maria. Indo ning Diyos, yapin po yung pagmasusyan tamo kay Sunday yan. At kay ba't na nitang Sunday ito, itang tutuking Sunday, yapin ing Epiphany o ing ausantang Three Kings. Kasanting da po reng pamamasa tamong ene, tungkol langan king pamilya, at nung makananuta mong dapat may biyebye, king kakatang blood, family, pamilya, ampon ing pamilya ning Diyos, king mabilog a Santa Iglesia. Basan tala po reni nung atintamong oras, king libro na ning Sirak, at king sulat ng San Pablo, karing tao Kolosas, tungkol la king pamilya. Etano siguro kailangan pa kay explain uling literally sasabihan da kay katamo nung naning dapat tanggawan ding pengari karing penganak at makanyan mo naman ding penganak karing pengari. At San Pablo tuturo na katamon timong meto nga pamilya nung makanano tamong mipapagrespeto kagalangan at pamananggap king metong at metong
Sabi ko pin po, hindi na natin siguro kailangang i-explain ng mabuti. Magbibigay na lang ako ng isang konkretong halimbawa. 2 days ago, nung Wednesday, binisita ako ng 2 apo ko rito. Siyempre kasama nila yung pamangkin ko, yung kanilang mami. Isang 4-year-old girl, kasama yung ate niya, 6 years old. Pero dumating sila, 1 o'clock in the afternoon. What do they expect? Dumating sila without notice. Matudtud ko po. Alauna ning ugtungaldo. Ingewara, mentala ketang Blessed Sacrament Chapel. At anyang migising ko mga 1:30, susumbong no nining ima. Lolo Among, napagalitan yung 2 sa Blessed Sacrament Chapel. O bakit? Kasi nagtatakbo sila doon. Tahimik la rin nga 2 ko nga po. Balura kasi may kamalila. Yan, ako karela. Ayan. Bahay ni Jesus yon, hindi bahay ni Lolo Among. Opo, Ara. Sa susunod, pag pumunta kayo doon o sa simbahan, bawal ang takbuhan. Magdadasal. Opo, Ara. Mecha 500 ko pa ngayon oras. Para mo, aturo ko lang kitang stu. Diyan pa nga po ko la. Hindi kayo exempted dyan. Bahay ni Jesus yan. Doon, sa kumbento, pwede kayong magsigawan doon, magtatakbo doon. Tsaka rako mo selling Krispy Kreme. Mecha 500 na ako man. Yan ang pamilya. Yung pamilya ni Jesus, Maria at Jose, hindi exempted sa mga trials. Doon sa narinig natin sa gospel, baby pa lang si Jesus, hinahanting na ng mga may kapangyarihan, pinangungunahan ni Herodes, pinapapatay. Hindi sila exempted sa evacuation. Nagbakwit sila sa Egypt. Hindi ko alam kung saan sila tumira doon. Wala namang sinasabi yung Bible. Hindi ko alam kung saan sila nag-stay doon. Siyempre, pag mag-i-stay ka sa isang evacuation center, kailangan mo ng pagkain, kailangan mo ng inumin, kailangan mo ng CR. Hindi naman sinasabi sa Bible kung paano ginawa ni Jose yon. Ang sinasabi po natin, banal sila dahil hindi sila exempted sa mga kahirapan at pagsubok sa buhay. Ganon din tayo. Nagiging banal tayo individually, family, pamilya ng Diyos sa simbahan, hindi dahil walang problema. Ang importante, sama-sama. Sabi ni St. Paul sa second reading, misasan metong kayo, potang abe-abe lang arapan deng pagsubok ka rin nga napinitang kasabyan, maging mayanla, anting pakpak, potang abe-abe tang mamwat. Talakad tamo po para karing kaya katamong kayadwanan nating kaya katang pakibat, Gino, panwanan me ing kekang balayan. Gino, panwanan me ingke kang balayan.
Santa Iglesia, ban maging metong yang Hindu at metong apibale-bale para karing hanggang taong mangailangan. Panalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ingke kang balayan. Para karing hanggang miyasawa, banapa panatilyandang sagiwa, ing mumunarang sinta, o atuklasandang pasibayo iti. Panalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ingke kang balayan. Para karing hanggang pamilya ning yato, ban manatili lang susulong king ikakatulan at pamanyuyo ning metong at metong. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ingke kang balayan. Para karing anak at kayanakan, ban para karela ding pengarira, makatwalang atin masabal king karelang panyulong at tula. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ingke kang balayan. Para karing miyasawang mikakawani at ding karelang anak, ban makatagmulang taong masampat mo niya kayusukan tungkol king pamikalugod, ang makasawp lumarin king kakulangan da king biepi bale-bale. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ingke kang balayan. Para karing kaya katang komunidad kristyana, bananting galamening meto nga pamilya, mabiyasa tang midadamayan at mirake king tulaning balang metong. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ingke kang balayan. Ngayon po aduan tamang sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ingke kang balayan. Ipamanalig keke ka. Misana ipagkayit king metong at metong ing sablang lugod, ape pakit mo kay kami. Kapamilatan ng Hesu Kristong Ginumi. Amen. Dios
Manalangin tangi ni kapatad, bandeting kaya katamong daon, matanggap lara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Kapanasan ginitong daon ka rin gamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo tanggapan meeting sakripisyo at king kapamilatan ding panalangin ng Maria, ing Birhen na Induning Diyos, at ing espolso ng i Jose, pisan metongan mo sana rin kaya kaming pamilya, king kapayapan at lugod, itiadwan mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At keka antimorin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karino ipa, Diyos kingalangang gat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi, kingaldo iti, kakatnguan mong tularing pusumi, ngening aki kilalami kang Kristo, ing pangapahayag ning lugod mo. Alapang matang menakit, king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapat ngeni mayayakit siya anting metong ke kami. E Kristo, ya ing anak mo, bayo pa ing sablang panahon, dapat ngeni mi bayit siya king panahon. Di natangya, ban iyangat ing sablang bage king sarili na, ban ibalik ing pamisan metong king kabilugan na lilangan, at tayran ing ketawan, ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nito, kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligayat kapurian ngaming ening magkanta. Tunay kapin banal, oy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampumi, pabanalan mo sana, ratingayin king Espiritu mo ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylasan at kamatayan, kinuwani ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo.
Makanyan mo naman, kaibat na ningapunan kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka. Binyenay iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasal pantayanan, datang ya patinggal Maria, ni bait ya Kristo dintang ya, at datang ya pa Maranatha, amen, datang na ka. Inyang eni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Daraon mi ake kay ting tinapya ning biya ting kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan ke kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo ke ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami yanting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod kambe ng Francisco ing ke kaming Papa, Di Florentino at Pasiano ke kaming Obispo, Inoli ing ke kaming Kura Paroko, Jasper, Mark Anthony, ding sablang pari at ding sablang susuyo at sasaup king ke kaming parokya. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang meya ngunabye tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing birhenin doning Diyos, ing esposo ni San Jose, ding sablang apostol ang pong santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ipang mayupayang tutukagum ning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen, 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 Antimong meto nga pamilya ng Diyos, manalangin tamo king malugod tangib pa.
Ikabus mo kami, pinoginuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan, king balang pibale-bale at pamilya. Ikabus mo keking kasalanan at iligtas mo kami, king nanumang kaligaligan, kabang panayan miya, Yesu Kristong ke kaming talapangabus. Uling kekain kayarian, ating kayo hayaan, ating ligaya manggaman, kingalangan ka. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan niyang babye ko kaya kayo, emo sana babalik danding kaya kaming kasalanan, nunilawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang pamilyang makatipon, pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At keka antimorin. Bakit tamong misasan metong tamo king kapayapan? Agnus Dei, Agnus Dei, peccata mundi. Dona nobis pacem, dona nobis pacem, Oy ning kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato mapalad tamong ang mayaus king apuna ning kordero. Gino, eko matampang tanggap keka, dapat igkasmeng amano mo, kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo. Amen. Para king organisadong pamakinabang, tukyan lareng si GC or Asarets nung nukarin tamo maglinya, by the hand ya pa rin po at ala nang sasabing amen. Salamat po.
Manalangin tamo. Alang ang gangipa, pag nasanming mi biyebye, anteri Jesus, Maria at Jose, king kapayapan kaya bemu at ning metong at metong, iti sanang pamakinabang, pasik na nga na kaming marap, karing kaligaliga ning biye, iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Salamat po kareng Holy Family, Sisters, happy feast day po. Ingino manatili kaya kayo, At keka antimorin. ito kuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. Gino, bendisyonan mula po ding balang pamilya, lalong-lalo na rin kaya kaming pamilya. Maging banal la sana, banal, uling nga lang problema at kamalyan, nune manatili keng may kakalugod at may sasanmetong sumangid dareting pagsubok adaratang ke kami king aldo-aldo kalupa na ning pamilya ng Jesus, Maria at Jose. Bendisyonan mula ring mi bayit ngeni king balang pamilya ding magmasusi karing karelang anibersaryo at ding masakit ming kapamilya ulwan mo na po sana. Itinganadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Dakal pong salamat karenge ganang minantabi kanako kaniting misa. Elaman lupang mapagalam pong puyat niya po. Dakal salamat kay kayo Ate Baby. Thank you. Balo mi po puyat kayo nga mapagal pero atsyuko pa mo rin ken. Dakal salamat kay kayo. Bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, ingip pa at inganak at ing Espiritu Santo. Amen. May arining misaw me kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Pasko na, magsayayay niya to. Pasko na, may bait niya ingin. Pasko na, tumula ng puso yu. May bait niya Jesus, singkat at